Yaya Diosca kay pachata ashkata kuyashpami paypak shuklla sapalla churita kachashka. Shina tukuy paypi krikkunaka ama chinkarichun, ashtawanpish wiñay kawsayta charichun. Hawa pacha yayaka paypak churitaka mana kay pachata tukuchichunchu kachashka, ashtawanpish paymanta kishpirichunmi kachashka. Kunanka Jesuska mana yupaypak katikkunatami charin. Chusku willana killkachishkapimi krikkuna kallari llaki kawsayta willakun. Kutin kayshuk willashkakunapika shuktak ima tukushkakunatami willakun. Kunan chayllamantatik rimashpapish willashpapish kayshuk shinamanmi yuyachin kay Apunchikpak tukuy kawsay. Ñuka alli nishka Teófilo, ñukapish alli allimi tukuyta kallarimanta yachak chayashkani. Chaymanta kanpish alli riksinki mana llullashpa yachachishkakunata. César Augusto Roma hatun mama llaktata pushay punllakunapi, shinallatak hatun Herodes Judía llaktata pushaypimi, hawa pacha yaya paypak willak Arcángel Gabrielta kacharka, shuk chayrik warmi Mariapakman willachun Nazaret llaktapi. Ama manchaychu María, yayapak alli nishkami kanki. Chaymantami chichu sakirinki, shuk churita charinki, paytaka Jesusta shutichinki. Ima shinashi kanka, mana karita riksinika. Yayapak samaymi kanpak hawaman shamunka, paypak imalla allikunapish, chaymantami hawa pacha yayapak churi shutichishka kanka. Chay shina María Judea llaktaman rirka, paypak prima Elisabetta rikunaman, paypish chichumi kashka karka. Elisabet. María, Marialla. Tukuykunamanta alli nishka kanki, kanpak wawapish alli nishka kachun. Kanpak rimashkata uyashpakarin ñuka wawapish kuyurinmari. Hawa pacha yayata hatun yachinimi. Ashkatami kushikuni ñuka kishpichik kakpi. Kunanmanta tukuykunapak alli nishka warmimi kasha. Nazaretmanta runakuna uyaychik, César Augusto kachashkata, kay Galilea, Judea llakta runakuna. Maymanta kashkata killkachinaman rina kankichik, kankunapak wacharishka llaktakunapi. Chaymi Mariapish paypak kusakana Josewan Belén llaktaman rirka killkachinata paktachinkapak. Belenpika paykunapak ima samarina wasi mana tiyashkachu karka, wagrakuna watana ukullapimi samarinata hapishkakuna karka. Chay tutaka tawka michikunapish Belén kuchupi llamakunata chapashpa tiyakushkakuna. Chaypimi ñapish kunkillapi hawa pachamanta shuk willak ángel rikurishpa achikyachishka. Kunanmi Davidpak llaktapi shuk kishpichik wacharishka. Payka Apunchik Jesucristomi. Chaymantami michikunaka ujtarkakuna, kunanlla wacharishkata rikunaman rinkapak. Paykunami Mariamanta, mushuk willimanta kishpichik wacharishkamantapish willakuna kashka. Kanchis punlla kipa Jesús shutita churarkakuna. José Mariandik yayapak wasiman wawata riksichinaman rirka. Chay wasipimi shuk alli runa tiyashka, paytami yayapak samay nirka, kanka Cristota manarak rikushpaka mana wañunkichu. Chaypak shutika Simeonmi karka. Yaya, kan nishkaka paktashkami, kunanka kanpakta ruraka sumaklla wañuchun sakilla. Ña kishpirinata rikushkanimi, kay wawami yayapak akllashka. Jahua pacha Yaya huaquichichun. Moisespa killkachishkapi nishkata paktachishpaka, Jerusalenta sakishpa Nazaretman tigrarkakunallami. Jesús ña 12 watayuq kakpi, José María payta pushashpa Jerusalén llaktaman rirkakuna. Ña tigrana pacha tukukpi paykunawanmi kanka yuyashpa rirkallakunami. Jesuska chay llaktapimi sakirishka karka, chaymantami yaya mamaka tigramurkakuna kimsa punlla kipapi hapirkakuna. Payka yayapa wasipimi tiyakushka karka, hatun yachikunawan yuyakkunawanpish. Pishi kay wamraka, chay tukuyta puyta ruran. Nazaretmanta Jesusmi, ñukanchikwanmi shamurka. Kishpichiwaylla. Tukuy uyakkunami mancharishpa sakirirkakuna. Churi, ima nishpataj chashnanki? Yayapish ñukapish ashkata mancharishpami mashkakushkanchik. Ima nishpataj mashkakurkankichik? Ñuka yayapa ruranakunapi kanataka manachu yacharkankichik? Nazaretman paykunawan tigrarka. Paypak aycha kawsaypi, yachaypi wiñarirka, yayawan runakunawanpish. Tiberio ña 15 watata pushakukpi, Poncio Pilato Judea llaktata pushakpi, Herodespish Galilea llaktata pushakukpi, Anás, Caifás hatun curakuna karka. Juanpish purirka, milli ruraykunata sakichik, bautizarichik, huchakunamanta mayllarichik nishpa. Llakirishpa, millay ruraykunata sakichik, bautizarichik, yayaka huchamanta kishpichinkami. Ñawpaman willak Isaías killkachishkapika ninmi. Shukmi shitashka pambapi uyarin, Apunchikpak ñanta allichichik. Alli ñanta paskaychik. Tukuy waykukuna, urkukunapish uriyashpami pamballa tukunka. Kinku ñankuna, mana puripak ñankunapish allichishkami kanka. Tukuy kay pachapi kawsakkunami rikunka, hawa pacha yaya kishpichik kashkataka. Imatatak rurashun? Ari, imatatak rurana kanchik? Amaru kuna shina. Imatatak rurachun ninki? Mayman tigranata rikuchi. Pipish ishki churanata charikka, shukta mana charikman kunami kan. Mikunata charikka chawpichun. Yachachik. Kullkita tantakunaka, imatatak rurashun? Tukuy kushkallata chaskichik. Awkakunaka, imata rurashun? Ama pitapish kichunkichikchu, manapish rurashkata ama huchachichik. Hapinallata chaskinkichik. Nipay, kanchu, Cristo kanki. Ñukaka yakullapimi bautizani. Shuk ñukata yalli hatunmi shamukrin. Payka ashka hatunmi, chaymanta paypak ushutalatapis mana paskaypakchu kani. Payka yayapak samaywan ninawanpismi bautizanka. Triguta wayrachinkapakmi palawan shamun. Chay shina trigutaka wakichinkapak. Jahua pacha Yayapaj Samaymi shuj paloma shina uyarishpa Jesuspaj jahuapi tiyarirca. Cashna nishcapishmi uyarirca. Canmi ñuca c'uyashca churi cangui, canpimi cushicuni. Jesús 30 huatayuj cashpa, paipaj ruranacunata callarirca. Yayapaj Samayhuan junda Jordán yacumanta tigrarca. Chai Samaymi shitashca pambaman pusharca. Chaipimi 40 punllata imata mana micushca cajpi, supaipish juchapi urmachisha nishca carca. Cai shinami supaica nirca. Can jahua pacha Yayapaj churita cashpaca cai rumi tanda tucuchun ni. Quillcashcami. Runaca mana tandalahuan causangachu, Diospaj shimihuanmi causanga. Chai huasha supaica paita jatarichishpa cai pachapi tiyaj tucui llajtacunata ricuchishpa cashna nirca. Cai llajtacunapi can pushanata, jatun canata, tucui ima nishcata cushami. Can ñucata yupaychajpica tucuimi canpaj canga. Quillcachishcami canpaj Yayata yupaychanqui, paipajllata ruranqui. Chai huasha supaica Jerusalén llajtaman pusharca. Jahua pacha Yayata yuyarina huasi jahuaman llujshichishpaca nirca. Can jahua pacha Yayapaj churita cashpaca, caimanta ucuman shitari, quillcachishcapica ninmi. Jahuamanta angelcuna shamushpa canta ricunga, paicunapaj maquicunahuan japinga, can ama ima rumipi nictaringui. Quillcashcami, Diosta mana pandachinguichu. Pai huiñashca llajta Nazaretmanmi chayarca. Imanalla. Imanalla. Samarina punllapi Jesús tandanacuna huasiman yaycurca. Huillaj Isaíaspaj camuta ricuchun curca. Yayapaj samaymi ñuca jahuapi. Paimi ñucata huillanacunata huillachun churashca. Ñucatami cachashca quishpichinaman, ñahui illajcunatapish ricuita cunaman, llaquipi cajcunata cacharichinaman, paita catijcunaman quishpirina pacha chayamushcata huillachun. Allimi riman. Cunanmi quillcachishcaca pajtashca kikinkunapaj ñawpajpi. Quillcachishcachu pajtan. Yaya cachashca cashpalla. Yachashunchu. Pajtachi tucunca shinami. Kikinkunaka kaytami ninkichik. Hampi kanllataj hambiri. Q'uipaca ninguichijmi, Capernaumpi rurashcata caipipish rurayari. Chashnatajmi mana pi alli huillajchu kikin llajtapica. Cai shimicunahuanmi Jesusca jahua pacha Yaya cashcata rijsichirca. Paipaj llajtata quishpichichun judío runacunaca mana chasquircacunachu Yaya cachashcata shina. Ucu jacaman shitasha nircacuna. Ashtahuanpish Jesusca paicunapaj chaupita yallishpa rircallami. Chai shina chayarca Galileapaj Capernaum llajtaman. Romanocunaca chai llajtapica maipipish causacurcallacunami. Chaimantami ñaupaman cachana nishcata shuyacurcacuna, llaquimanta quishpichichun. Sumaj kawsay kanwan kachun. Yachachi, kanpish. Kanpaj wambukman yaykushachu, Pedro? Ari, ari. Payka na riqinchinachu. Apunchik Jesús. Rimayari, Apunchik. Apunchik rimayari. Ishki runakunami yayata mañanaman rishka. Shukka fariseo, shukka kullkita hapik. Fariseo shayarishpaka kay shinami mañashka. Yayalla kantami pagui nini. Ñukaka mana shuktakuna shinachu kani. Millayta ruraj, waynayaj, kay kullkita tandachik shinalapish mana kanichu. Ishki punllatami mana mikuni. Chungamantaka shuktami kuni. Kullkita tandachik runaka upalla kumurishpami sakirirka. Shunkupi llakirishpa nirka, Yayalla kay huchayuqtaka llakiwayari. Kullkita tantak runaka yaya kishpichishkami wasiman tikrarka. Fariseoka mana kishpirirkachu. Hatun tukuqka llakichishkami kanka. Llakirik runaka hatunyachishkami kanka. Wambukta chawpi kuchaman apaychik. Challwata hapinkapak linchita shitaychik. Yachachiklla, tukuy tutamari maskashkanchik, mana ima challwata hapishkanchikka. Shinashpaka, linchita chayman shitanaman risha. Santiago, Juan. Santiago, Juan, makita mañachichik, linchita tantachinkapak, shinchita. Mana paktanchikchu, makikunatami charinchik. Chaylata. Chaylata. Apunchik, anchuripay, huchayuqmari kani. Ama manchaychu. Kanka runakunatami hapinki. Ñukaman shamuy, uyay kanpak yuyaywan kanpak alma kawsachun. Wiñaypakmi kankunapak allita kusha Davidmantaka. Diosta mashkay paktanallapi kakpi, kayayari kuchupiraj kakpi. Millayta ruraj runaka millay yuyaytapish saki Diosman kutiri. Paytaka payllami kuyanka, payka ñukanchik Dios kashpami kishpichinka. Chashnaka kushikuywan llukshinkimi, allipishmi kutinki. Chaipimi shamun. Jesús, Jesús, ñuca ushushita quishpichipai. Apunchik, 12 huatalla huañugrinca. Ama shina caichu jacupai. Jairo, llaquimi. Jesús. Ushushi huañushca, yachachicta ama piñachichu. Ama manchay. Cri ushushika quishpiringami. Upallaychik. Huahuaca mana huañushcachu puñucunllami. Huahua, hatari. Karaychik mikuchun. Kayta mañanimi ama willankichik. Kay kipaka Leví Mateo nishkatami rikurka llaktapa kullkita chaskishpa shuk punku chimbapurapi tiyakukta. Katiway. Jesusca urcupi mañanaman rirca, tucui tuta Yayaman mañashpa pacarirca. Ña punllayajpi 12 runata agllarca, paipajta ruran nishpa shutichirca. Simonta Pedro nishpa. Huauqui Andrestapish. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago Alfeopaj churi. Simón Zelote nishca. Judas Santiagopaj huauqui. Jesusta llaquichij Judas Iscariotitapish. Cushicuichij huajchacuna, jahua pachaca cancunapajmi. Cushicuichij yaricachijcuna, micunguichijmi. Cushicuichij huacajcuna, asinguichijmi. Cushicuichij fiñashpa llujshichishpa cachajpipish, Jesusta catishcamanta llaquichijpipish. Sumajta cushicuichij, chai punllapi sumaj japinata jahuapi chasquinguichijmi. Shinallatajmi llaquichirca ñaupa huillajcunatapish. 17, 18, 19, 20. Chayllatami charini. Ima nishpatik kayllata charinki? Ay, charijcunalla, ñami cushicuita charishcanguichij. Yuyak illamari kanka, mana charik kasha ninchu. Ay, kunan asijkunalla, llaquitami huacanguichij. Ay, tucui alli nishca causajcuna. Shinallatajmi ñaupaka llullajta alli nishpa causarcacuna. Kikinkuna uyacujpimi nini, fiñajcunata cuyaichij. Fiñajta alli ni. Mana alli nijtapish. Kamijcunamanta mañaichij. Maijan shuk ñawipi huajtajpica, caishuk manñata ricuchilla. Maijan churanata quichujpi, saqui caishukdin apachun. Maijan imata mañajpipish cuylla. Cambaj cashcata quichujpi, ama imata nichu. Caishujcunapajtaca kikinpajta shina ruraichij. Kikinkuna kuyakllata kuyashpaka mana ima allika. Huchayujkunapish chayta ruranllamari. Allita rurajkunallata allita rurashpaka ima allitaj kankari. Huchayujkunapish shinanlatajka. Ima shinashi hapirka. Ima shinashi rimarka. Pinganay-mari. Kikinta, phiñajkunata kuyaylla, allita ruraychik, mañachishpapish ama shuyaychikchu paykuna tikrachinata, chaymanta hatun hapinatami chaskinkichik. Chashnashpallami jahua pacha Yayapa wawakuna kankichik. Payka allimari, tukuykunawan allikuna kaychik, Yaya shina kaychik. Jesús, kishpichiway. Kay shukta ama llakichichu. Chay shuktapish ama imata nichu. Kishpichi, Yayapish kishpichichun. Rikuchiway Apunchik. Kuychik, Yayapish kikinman kunkami. Dios yupankami ima shinami kankuna yupankichik. Shuk ñawsakka mana shuktaktaka pushay tukunkaka, ishkinti uktupi urmankaka. Wawkipak ñawipi uksha tiyakuktarakmari rikunki, mana kampaktaka rikunkika. Yachachiklla pushaway. Apunchik mutsunchikmari. Wiñachik mamaka alli nishka kachun. Alli nishkakuna, Diospak shimita uyakkuna chayta paktachikkuna. Kay runata riksishpa alli kayman. Kanka krinkichu pay Mesías kakta. Kay fariseomi Jesusta paypak wasiman mikuchun pusharka. Shinami rirka. Wawakuna richik, uyarkankichikmi, richik, pukllay sikikunamari. Imatataq kayka kaypi rurakun? Mana yachanichu. Imatataj kay warmika rurakun? Kay runa yayapukta ruraj kashpaka, payta hapirikuk warmi pi kashkata yachanmari. Mana alli kawsak warmimari. Kay warmi pi kashkata yachanimari, Simón. Shuk ninata kanman charini. Ishki runami kullkita mañashpa charishkakuna. Shukka 500ta kay shukka 50ta. Mana tikrachi tukukpika ishkitatak sakishkallami. Mayjanshi yalli kuyanka? Pimi ashtawan kullkita mañashpa charikuk. Ari shinamari. Kay warmita rikunkichu? Kanpak wasiman yaykurkani, mana yakuta kurkankichu ñuka chakita mayllankapak. Kay warmi paypak wikiwan ñuka chakita mayllarka, paypak akchawan fichachirka. Mana muchashkankichu. Kay warmi ñuka chakita muchakushkallami. Aceitelatapish mana churarkankichu. Payraqmi sumaqta ñuka chakipi churarka. Chaymanta nini tukuy huchakunaka khuyaymanta kishpichishkami. Pipish ashala khuyayta rikuchikka mana khuyanchu. Huchata ña kishpichinimi. Crishkamantami kishpirinki, rilla. Chay kipa Jesuska tawka llaktakunata purirka. Hawa pacha tiyashkata willashpa, 12 akllashkakunami paywanka rirkakuna. Millaymanta hampishka warmikunapish katishpa rirkakuna. María Magdalena nishka, Juana Gozapak warmi, Herodespakta rikuk, Susanapish. Romamanta churashka Galilea llaktata pushak Herodes runa Juanta wishkashpa churashka karka. Wawkipak warmiwan sawarishpa kawsanki nishkamanta. Allichu. Nainpak punkuman chayakpika, wañushkawanmi llukshikurkakuna. Shuk kusa illak warmipak wawa wañushka karka. Rikushpa Jesuska ashkata llakirirka. Hapirishpa nirka, wambra hatari. Shina nikpi wañushkaka tirarirka. Jesuska paypak mamaman kurka. Tapupay, ari, paychushi kanka chay shamuna runa. Shuktaktachu shuyana kanchik. Yachachik. Yachachik. Juan Bautistami kanta tapuchun kachan. Kanchu chay shamuna nishka kanki. Pi shuktatachu shuyana kanchik. Richik rikushkata Juanman willagrichik. Ñawsakpish rikunmi, suchukunapish purinmi. Kushikuytami charinka ñukallapi krikkunaka. Hatarichiway. Kunanka rikuy tukunkichu. Jesusta ñamari rikuy tukuni. Shukmi tarpunaman llukshirka. Shuk muyuka ñanpi urmashpa sarurirka. Pishkukuna shamushpa mikurka. Shukkunaka rumikuna chawpipi urmarka. Kay muyuka nuyu illajpi chakirirka. Kasha chawpipi urmaj muyuka kashawan wiñakushpami chakirirka. Mayjan alli allpapi urmajka wiñashpa allimi pukurka, shukmantaka patsajkama. Yachachik, ima nishpataj sumak rikuchinawan rimanki? Kikinkunamanmi Dioska riksichirishka. Kayshukkunamanka shuk rikuchinakunawanmi rimarka, rikushpapish ama rikuchun, uyashpapish yuyay wichkarichun. Kay nishkaka kaytami nin. Muyuka Diospaj shimi willashkami. Ñanpi urmaj muyuka willashkata uyajkunatami rikuchin. Chaypi supay shamushpaka shunkumanta uyashkata kichun, chashna ama crishpa kishpirichun. Rumi chawpipi urmaj muyuka willashkata uyashpa kushiwan chaskishkatami rikuchin. Sapi illajmi kan. Ashakama crinkuna, llakikuna shamukpika sakirinllakunami. Kashapi urmaj muyuka uyajkunatami rikuchin. Asha asha llakirishpa paykunapak charishkapi uyashpa kushikushpapish kankuna. Mana imata pukuk shina. Alli allpapi urmaj muyuka alli shunkuwan uyaj willashkata paktachik runakunami. Chaykunami alli muyu shina. Mana pi ninata hapichinka pakashpa kawitu ukupi churankapak. Ashtawanpish hawaman achikyachichunmi churan. Mana ima pakalla tiyanka. Tukuymi yachak chayarin, tukuymi achiklla rikurin. Shinashpaka alli uyaychik. Charikkunaka ashtawanmi charinka. Mana chariktaka paykunapak charinimi nishkatapish kichunkami. Yachachik, kanpak mama wawkikunapishmi kanllapi kanta rikusha nikun. Tukuy Diosta katik paktachikkunami ñuka mama, ñuka wawkikuna. Shuk punllami Jesuska paypak yachakukkunawan wambuk wasiman yaykushpa nirka, Hakuchik chimpa manyakuchaman. Chayman rikushpa Jesús puñurirka. Yachachik! Yachachik! Rikchari! Washkugrinchikmari! Apunchik! Washkugrinchikka! Kishpichiway! Kishpirishkamari kashun! Maypitaj crishkaka? Gadaraman wambushpa rirkakuna chimbanik kucha kuchuman. Ah. Jesús, jahua pachapaj churi, imatataj ñucata ningui? Ama yallitaj llaquichihuaychu. Ima shuti cangui? Ashkakuna. Apunchik, mañapanchikmi, ama kakaman kachawaychu, chay kanlla kuchikunapi saki yaykushun. ¡Ey, tigraychik! Chayllapi! Chayllapi! Millay supaykuna chay runamanta llujshishpa kuchikunapi yaykurka. Kaymanta karuyay. Kan yumbo, sakiway. Ñukanchikmanta karuyay. Anchuy, anchuy. Kan mayman riktami katisha. Pushaway, kanwanmi risha. Wasiman tigray. Dios imata rurashkata willay. Jesusca paipaj yachacujcunahuan Betsaidaiman rirca. Ashtahuanpish ashcacunami catircacuna. Ña chishiyajpi Pedroca nirca. Yachachij, tucuicunata cachaylla, llajtacunapi micunata mascanaman richun. Caipica mana ima tiyanca. Ima nishpataj mana karankichik? Pishka tanta, ishki challwallawanmi charinchik. Ñukanchik yaya, alli nishkami kanki, kay pachata hawa pachata rikuj, allpamanta tantata karaj. Manchanay, alli pachamari. Alli pachamari. Pitaj kani ninkunataj? Juan Bautista kanki ninkunami, Eliasmi kanki ninkunami, kutin shuktajkunaka ñawpa willaj ninkunami. Kankunaka, pimi yuyankichiktaj? Dios kachashka kankika. Piman ama ima ninguichij. Diospaj Churica llaquita apangami. Huañuchingacunami. Quimsa punlla quipa causaringami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ñucahuan risha ninguichijchu? Apunchij, canta catisha ninimi, shuyai, huillagrisha, ñuca ayllucunaman. Huashaman ricushpa yapujca mana Diospaj llajtapajchu. Ñucata catisha nishpaca quiquintaraj cungari. Punllanta llaquita apari. Quiquinpaj causaita quishpichisha nijca chingachingami. Ñucamanta huañuita apajca quishpiringami. Imataj alli cangari cai pachapi tucuita charishpapish llaqui tucushpaca. Maijanpish ñucamanta pinganayachijpica, Diospaj Churi shamushpaca paimanta pingaringami. Paipaj Yayapaj ñaupajpi angelcunapaj ñaupajpipish. Caita carinpish ninimi. Cancunamanta tucuicunami jahua pacha Yayapaj causaita ricushca quipa huañunguichij. From its seed. Jesusca shuj urcuman huichiyarca Yayata mañanaman. Pedrondij, Santiagondij, Juandinpishmi rirca. Pai mañacujpi paipaj ñahui ñapish yurajlla achijnicun tucurca. Ñapish ishqui runacuna ricurishpa paihuan rimacurca. Moisés, Eliasdin carcacuna sumaj achijnicun. Yayapaj munashcata pajtachingui. Jerusalenpimi huañungui. Ña rigrijcuna cajpi Pedro Jesusta nirca. Yachachij, allimi caipi canchij. Quimsa chugllata rurashun. Shujtaca cambaj. Rimacujpica fuyu muyushpa llandurca. Chai shujtaca Eliaspaj. Chaita ricushpa mancharircacuna. Fuyumantami shuj rimashpa cashna nirca. Caimi ñuca agllashca churi, paita uyaichij. Yachachij, yachachij, ñuca churita ricupai, pailla huahuamari. Millayma japishca, canta caticunatami llujshichichun mañashcani, mana ushancunaca. Mana crij millay runacuna. Maykamatataj kankunawan llakita apashari? Churita apamuy. Ñawipish alliyamari sumajta. Apunchik, mañanata yachachi, Juan yachachishka shina. Mañashpaka nichik, jahua pachapi tiyak ñukanchik Yaya, alli nishka kachun kanpak shutika. Kan shamupay, kan munashkata ruraylla, kay pachapi jahua pachapipish. Punllanta tantata karaway, kishpichiwaylla ñukanchikta, imashina ñukanchik kishpichinchik. Ama huchapi sakichu, millaymanta harkapay. Mañaychik Dios kunkami, mashkaychik tarinkichikmi. Shunkumanta kayaychik paskankallami. Mañajka chaskinmi, mashkajka tarinmi. Punkumanta kayaychik paskankallami. Mayjan kankunamanta yaya kashpaka, churi challwata mañajpi shuk amaruta kunkichikmanchu? Kikin mana kunata yachashpapish allita kushunchikari. Lulunta mañajpi mana kushilluta kushunchu. Wawakunamanka allikunata yachankichikka, ashtawanpish jahua pacha yayakarin paypak sumak samayta kunka payta mañajkunamanka. Kaytami nini, imata mikushun nishpa ama yuyaychikchu. Shinalatak imata churanatapish, kawsaymi mikunata yalli, aychami churanata yalli. Ankakunata rikuychik, mana tarpunkuna, mana fukuchinkuna, mana wakichinkunaka, ukshatapish mana tantachinkuna. Shinapish Dioska mikunata karanmi, kankunakarin chayta yallimari kankichik. Achkata yuyakushpapish, imashinatak kanpak kawsayta mirachinki? Ashalatapish mana ruray tukushpaka, kayshukkunapikarin ama yuyaychu. Sisata rikuychik, imashinami wiñan. Mana ruran, mana puchkan. Hatun yachak Salomón kashkawan mana chay shina churarirkachu. Dios, chay chakinalla sisatapish kashna churachirkaka. Kankunatakarin ashtawan churachinka. Ashala krikuna. Ñukanchik krinata mirachi yaya. Mostaza muyu shinalapish krik kashpaka, kay yurata kaymanta anchuri chawpi kuchapi tarpuri nikpika uyanman lamari. Huchaman pushakkuna tiyanmi. Huchapi urmachik runalla. Kunkapi rumita watashpa kuchapi shitakpimi alli kanman. Kipa ama urmachichun kay uchillakunata. Ima shinata hawa pachaka. Mostaza muyu shinami. Runa chakrapi tarpukpika hatun yurami tukun. Pishkukunaka kallmakunapi tazinta ruran. Imatachari rimanki. Kikinkunaka ima nishpataj huchayuqkunawan upyankichik mikunkichik. Allicunaca mana jambijta mutsunchu, ungushcacunalla. Mana shamushcanichu allicunamanta, ashtahuancarin juchayujcunamantami shamushcani. Jahua pachamanta huillashpa catihuai, huillashpa catihuai. Ama manchaichijchu ñuca ovejacuna. Ñuca yayaca cuyaimanta paipaj llajtata cusha nishcami. Charishcacunata catushpa huajchacunaman cuichij. Mana ismuna mochilata charinatapish munaichij, jahua pachapaj. Shuhuacuna mana yaicunpi, curupish mana mucunpi. Cambaj charishcalapimi cambaj shungupish can. Huarmi, ñami cambaj ungüimanta alli cangui. Riquichij, alliyashcamari, manchanay sumajmi. Riquichij, alliyashcamari. Ah, Punchi, allimari cangui. Unayta ungushca carcani. Imata rurangapajpish sujta punllami tiyan. Kay punllakuna jambirinamun shamuychik, samarina punllata wakichichik. Jayaj shungucuna, manachu cancunapaj huagrata burrota yacuchinaman pushanguichij samarina punllapi? Kay huarmica Abrahammanta mirashpa shamushcami, supay 18 huatata unguypi charishca, manachu samarina punllapi huatashcata cacharipaj cani? Alli yachachi, wiñay kawsayta charingapajka imatataj rurana cani? Ima nishpataj alli ningui? Diosllami allika tiyan. Pajtachinacunata yachanguimi, ama pita llaquichingui, huañuchina, shuwana, llullanataca saquingui, yayata, mamata cuyangui nishcata. Tucuita pajtachishcanica uchilla cashcamanta. Shuk ruraymi cambaj illan. Can charishcata catushpa huajchacunaman cui, jahua pachapi charij tucungui, chay quipaca catihuai. Jatunmari canchik, charikuna. Charijpajca jahua pachaman yaycunaca sinchimi. Camello agujapi yaycunarajmi jahualla canga. Charijcuna cieloman yaycunaca. Pishi quishpiri tucunga. Runa mana pajtashcaca Diospajca jahualami. Maypiti cangari Diospaj pachaca. Jahua pacha llajtaca mana ricunallachu shamunga. Pi mana ningachu, riqui, caipimi, chaipimi. Jahua pacha llajtaca cancunahuanmari. Diospaj churita ricuna munay punllacunapish chayamungami. Mana ricungacunachu. Ima shinami cielopi achiknikun ricurin, shinami runa aychayuj tucushcaca shamunga. Achcata ñacangarajmi cunan pacha runacunamanta. Jahua pachapish, kay pachapish jahuallami tucuripaj. Paipaj quillcachishcaca tucuimi pajtanga. Chaimantami tauca profetacuna cunan ricushcata munashpapish mana ricushcacunachu. Cunan uyashcatapish mana uyarcacunachu. Imata rurasha? Kamachishcapica imataj, imatataj yuyangui? Yaya Diosta kuyay. Tukuy shunguwan, tukuy almawan, tukuy munaywan, tukuy yuyaywan. Kambaj aylluta shina kuyay. Allimi ningui, shinashpaca kawsanguimi. Pitaj ñuka aylluka? Awkakunaka mana. Pushakpish. Shuk runami Jerusalén ñanta Jericoman ricurca. Chaypi makashpa shuwarkakuna churanakama. Chawata wañuchishpa sakirkakuna. Shuk cura chay ñanta yallirka, rikushpa rirkalami. Shuk levitapish chashnalatak rikushpa rirkalami. Kutin Samariamanta shuk runaka chayta rikushpa shunkumanta llakirirka. Paypakman kuchuyashpa chukrikunata mayllarka, vinowan hampishpa paypak tiyarinapi tiyachishpa pusharka. Shuk samarina wasiman alliyankakama ishki kullkita llukshichishpa wasiyukmanpish kushka. Alli rikunki ashawan kullkichishami nishpa sakishka. Kankunapika mayjantaj kay kimsamanta aylluta llakik yuyachin? Chay llakishpa rikuj. Chayllatataj ruragri. Ay, sakichik wawakuna ñukaman kuchuyachun. Ama harkaychikchu. Paykunapakmi hawa pachaka. Shinapachami kanka, shuk wawa shina yayata mana chaskikka manataj hawa pachaman yaykunkachu. Kay wawata chaskikka ñukatami chaskin. Ñukata chaskikka ñuka yayatami chaskin. Chaymanta uchillapish hatunmi kanka. Imataj tukukun? Nazaretmanta Jesusmi rikun. Jesús! Jesús! Davidpak churi, ñukata llakiwayari. Imatataj rurachun ninki? Rikusha ninika. Rikuy. Kan crishkamantami alliyashka kanki. Rikunika. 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 Mana yupaypa runakunami katirkakuna Jerusalén llaktaman. Tapurkakunami imashina kishpirinamanta, ashtawan yayamanta yachashpa rirkakuna. Kay runaka allita willakmi. Apunchik, apunchik rikupay. Kishpichiway, Jesús. Alli nishka kanki yaya. Alli ñanta rikuchiway, apunchik. Yachachik nishpa chaskirkakunami. Jericopi shuk runa tiyarka kullkita tandachik Zaqueo. Paymi apunchikta rikusha nishpa shuk yura hawaman llukshirka. Rikichik, chay kullkita tandachikta. Zaqueo, chaymanta urikuy. Kanpak wasipi sakirisha nini. Ñukapakpi? Apunchik, paypa wasipi sakirisha ninki. Kullkita tandachikpak wasipi. Uyaychik. Tukuy charishkakunata chawpita wakchakunaman kugrini. Pita imata shuwashkatapish tikrachishami. Chuskuwan mirachisha. Mana crinichu. Shuk kullkita tantachinmari. Paypa kullkita kukrin. Kunanmi kishpirina chayamushka kay wasiman. Runa aychayuq tukushkaka chinkarishkata mashkanaman kishpichinamanmi shamushka. Uyaychik. Kunanka Jerusalenman hakuchik. Chaypimi paktanka ñawpa willaqkuna runapaq churimanta killkachishkaka. Yanka runakunamanmi kunkakuna. Pukllankakunami. Paytaka kamishpa chukankakunami. Makashpa wañuchinkakunami. Kimsa punlla qhipaka kawsarinkami. Jesús huchayuqkunamanta wañunata yachashpapish Jerusalenman rirka. Tawkakuna chaskishpa payta hatun pushaq kachun nirkakunami. Yachachik, kanpak katiqkunata upalla ni. Kay runakuna upallakpika rumikunamari kapari kallarinka. Alli nishka kanki yaya. Jerusalenman chayakushpa chay llaqtata rikushpa wakarka. Yuyarikpika kunan punllallapish alli kawsayta kanmankunataka kanta phiñaqkunapaq punlla chayamukushkataka muyundinta harkashpami tukuyta tukuchinka, kawsaqkunatapish wañuchinka. Kantapish wawakunatapish shuk rumi shuk rumipaq hawapi tiyakuchunlapish mana sakinkakunachu Diosta mana uyashkamanta. Jerusalenpi tiyaq yayapa wasika hatun rantina qhatuna ukumi tukushka karka. Pishka, sukta, kanchis, pusak, isqun, chunka, chunka shuk, chunka ishkay, chunka kimsa, chunka chusku, chunka pichka, chunka sukta, chunka kanchis, chunka isqun, ishkay chunka, ishkay chunka shuk, ishkay chunka ishkay, ishkay chunka kimsa, ishkay chunka chusku. Killkachishkami kan. Yayata mañana wasimi ashtawanpish shuwaqkunapaq tukushka. Ñuka uywakunalla, harkaychik, harkaychik. Chapakunata kayaychik, chapakunata. Jesusta hatun pushaq kachun ninakukpi chay llaqtata pushaqkuna phiñari qallarirkakuna. Yanka runakunami payta mandaqta rurashkakuna. Pushaq, Mana allikunapaj pushaj, ña rikushkanchikka, shamuj tukun rin kunkarishka kankunami. Ñawsakuna, punllantamari katikukuna mirarikun. Alli nikukunamari. Pushaj ninmi. Kayta yuyachini. Kay pantachishpa katikpika kanmi rikunki. Allimi. Galileota chimpapurashunchik. Chay mishki shimi hayak shunkukunata rimakpika, shinallataj judiokunapish mirarirkami, phiñakkunapish payta rimashkamanta. Diospaj wasipi wakcha warmi kullkita kukukta Jesús rikun. Ashallamari. Ashawan kuypa kanki. Kaytami nini. Kay wakcha warmika tukuymanta yallimi kushka. Tukuykuna yayamankunata puchuratami kunkuna. Pay wakcha kashpapish tukuy charishkatami kun. Nipay ima nishpataj kayta ruranki, pitaj rurachun kurka. Ñukapish shuk tapunata rurasha. Pita Juantaka bautizachun nirka, Dios runakuna. Imatataj nishun? Dios kachashka nikpika, crinkichikmanka nishpa ninkaka. Runakunami karka nikpika wañuchinkaka. Juan Diosmanta kajta riksirkakunaka. Pi kachashkataj mana yachanchikka. Chaymanta ñukapish mana imata ni tukunichu. Shuk kutinmi, shuk runaka uvata tarpushpa, pampanchishpa sakirka karuta rinkapaj. Muyuta pallana chayakpika, wiñachishkata kacharka, paypaj chawpi muyuta apamuchun. Ashtawanpish waktashpa chushak makitami tikrachirkakuna, chaymanta shuktata kacharka. Kaytapish mana allita rimashpa, makashpa chushak makita tikrachirkakuna. Shukta wiñachishkata kacharka tarpukkunapakman. Paytapish chugrichishpa kacharkakuna. Chaypi chakrayuk runaka nirka, imatashi rurasha kunanka, kuyashka churitachu kachasha, uyankapichari nishpa. Tarpukkunaka paykunapura tukushpa nirkakuna. Paymari hapinka, wañuchishunchik chakra ñukanchikpak sakirichun. Ashtawan nipay. Chakramanta llukshichishpa wañuchirkakuna. Imatatak ruraypak yuyachin chakrayuk yachashpaka? Tarpukkunataka wañuchinkami, shuktakmanmi chakrataka kunka. Kay killkachishkaka imatatak nin? Wasita shayachik mana nishka rumika, kallaripi churana rumimi tukushka. Mayjanpish kay rumipi urmakka chawpirinkami. Hawapi rumi urmikpikarin, ñuturinkami. Yachachik, kan nishka kan yachachishkaka allimari. Kanka mana hawallata yachachinkika, allitak sumak kawsachun ninkika. Nipay, Romaman kunaka allichu, manachu ñawpa kachashkata fakikunchik. Apunchik, ñatak umasha nikunmi. Shuk kullkita mañachiway. Pipak ñawitak kay kullkipika? Cesarpak! Cesarman kuychik. Paypak kashkataka. Diosman kuychik. Diospak kashkataka. Imatatak kutichinki? Mana puskushka tantata mikuna punlla chayarkami. Chaymantami Jesusca Pedrota Juanwan ñawpachishpa kacharka chay Pascua tuta mikuyta allichichun. Achcatami munashcani manaraj huañushpa cancunahuan micunata. Chaitami nini. Caitaca cutin mana micushachu jahua pacha Yayapaj llajtaman chayangacama. Alli nishcami cangui Yaya, jahua pachayuj Yaya. Punllanta ñucaman caray. Caita japichij chaupichij. Huillanimi jahua pachapi cangacama mana cai vinota ubyashachu. Alli nishcami cangui Yaya, jahua pachayuj Yaya, allpamanta tandata caraj Yaya. Caimi ñuca aicha cancunamanta allipaj cushca. Caita yuyarishpa ruranguichijlla. Cai pilchimi ñucanchijpaj mushuj pajtachina ricurin. Ñucata llullajpaj maquipish caipimi, cai micuipi. Yayapaj churica ricuchishca ñantami puringa, shinapish ay llullajlla. Mana cangachu. Mana cangachu. Manataj cangachu. Pacalla crichijta huillay Apunchij. Ñawpa wiñaymi kipa shina kana kan. Mayjanpish pushakka paktachikmi kana kan. Mayjantak ashtawan kanka. Mikunata karak, mikunaman tiyarik. Manachu mikunata karak kanka? Kankunapak chawpipika ñukami karak shina kani. Kankunami ñukawan kashkankichik ima llakipipish. Kankunami ñuka llaktapika upyankichik, mikunkichik. Hatun ushaywanmi Israel ayllukunapak ima rurashkataka rikunkichik. Krichikka manachu tiyan. Simón, Simón, chayka, supaymi kankunataka mañashka. Trigota shushunapi chaspik shina chaspishpa rikunkapak. Ñukami mañashkani kanpi krina ama illachun. Kan ñukaman tigrashpaka kanpak wawkikunata rikuy. Apunchi, wichkarinamanpish kikinwan rishallami. Wañunkapakpish. Pedro, manara gallo uyarikpimi kimsa kutin mana riksinichu ninki. Kullki ushuta illakta kachakpipish maypi ima illashkachu? Mana ni ima. Kunanka pi mochilata charikka apachunla, pi mana espadata charikka churanata katushpa randichunla. Willanimi, killkachishkapi nishka shina, millaykunawanmi yupashka karka, tukuy ñukamanta killkachishkami paktanka. Apunchik, kaypimi ishki tiyan. Chayllami. Yuyakkunami tandanakurka, Jesusta ima shina tukuchinamanta rimankapak. Shina kashkamanta supay Judas Iscariotipi yaykurka, pay 12manta karka. Yuyakkunawan washalla tukushpa, Jesusta haturka. Apunchikka Jerusalenmanta llukshishpa, Olivos urkupi yayata mañanaman rirka. Mañaichij ama huchapi urmanguichij. Judas Iscariotimi Apunchijta 30 cullquipi caturca. Huañuna chayamushcata yachashpa tucui ñucanchijmanta Jesús ashcata mañarca. Yaya, can munashpaca, jayaj yacuta anchuchipai. Imata rurashpapish, cambaj munashcata rurai, ama ñuca munashcataca. Chaipimi jahua pachamanta shuj ángel sinchi yuyaicunata cunaman shamurca. Jumbica racu shutuj yahuar shinami pambaman urmarca. Ima nishpataj puñucunguichijlla? Jatarichij. Yayaman mañaichij ama juchapi urmanguichij. Judas. Ñucataca shuk muchawanchu umangui. Apunchik, espadawanchu makashun. Hapichik. Chaylla. Manchanay allimari. Ima nishpataj shuwata shina hapinaman shamushkankichik? Punllanta kankunawan yayapaj wasipi kashkanika. Mana imata rurarkankichikka. Shinapish amsa tutami hawalla kankunapajka. Hapichik. Alli chapankichik. Awkakunami kanllaman aparka, judiokunata pushak nishpa asinkapak. Chaypimi pushakpak churanaka. Ima tukunata willay. Manachu ñukanchikta kishpichikrinki hatun pushak. Paypish Jesuswanmi karka. Ñuqaqa mana riqsinika. Paywanmi rikurkani. Kambakta kumurishpa rurakkuna. Ima shinatak yuyanki uchilla rikushpaka. Kanpish paykuna purachu kanki. Mana chaychu kani. Ari, kayka paywanmi karka, Galileamantamari. Kaymanta anchuri. Imamanta kan rimajushkataka mana hapinika. Jesús washaman tigrarishpa Pedrota hapishpa rikurka. Chaypimi Pedroka yuyarirka Jesús chay punlla imata nishkata. Gallo manaraj takijpimi kimsa kuti ñukata mana riksinichu ninki. Ima nishpashi kay tukurkani, imamanta yuyarkani, paywan kanata wañuchikpipash nirkanika, sakishkanika, mana imata yachasha nishpa. Riksiwankimi, willachun kacharkankika, apunchik llakirinimi, llakirinika, kishpichiway, kishpichiway, ama shina kaychu. Kayashkamanta, kan kusha nishkamanta, paktachi, kishpichiway, ama shina kaychu. Pitaq waqtarqa willay. Kunanka pitaq waqtagrin. Chaylla. Shuyaychik chaypi. Tantanakunapaq ñawpaqman apamuychik. Haku. Yuyak yachak curakuna tantanakurka Jesusta tapunkapak. Kayta nik, kanchu chay Mesías kanki? Willakpipish, mana crinkichikchu. Ñuka tapukpipish mana kutichinkichikchu. Runapak churika kunanmanta pacha hatun yayapak alli maki kuchupimi kanka. Diospaj churichu kanki. Ari ñukami kani. Pitaq kanta chashna nichuni? Huchayuqmari. Ñukanchik uyashkanchik pay nishkata. Pilatopaqman pusasunchik. Ari, ari, hapichik. Haku puri. Poncio Pilatopaqmanmi pusharkakuna, Roma pushakkunamanta yalli milli runami kayka kashka, warankakunata chakatachik. Imatataq ninkichik? Ñapish kay paqari pachapika. Kaytami runakunata phiñachikukta hapishkanchik. Hatuna pampapimi phiñachikushka. Imatatik rurashun? Llakita apachi. Mana hapinika ima llakita rurashkata. Huchayuqmi, ama emperadorman kullkita kunkichik ninmari. Ashtawankarin kachashka kani ninmari pushak. Shuk pushak? Judiokunapaq pushakchu kanki? Kanmi nishkanki. Galileamanta llukshishpami kayman chayamurka. Galileamanta? Kay runaka Galileamantachu? Shina kakpika, Herodespaq makipi sakishunchik. Payka Jerusalenpiraqmi Herodespaqman pushaychik. Pimi cani ninguitic? Picunatic canta catic? Pi mana rurashcacunata rurac ninca. Ñucamanpish ricuchi. Apu, llactapimi llaquichicushca, pushaj cani nishpa. Cai runa hatun pushaj. Ja, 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 ja. Sumac pushaj. Macaichi. Pilatoman tigrachichik, chaymi paypak marka. Kay runaka ima llakita mana rurashkaka. Chaymanta angullawan makashpa kacharishun. Apuk yuyari, kay raymi punllakunapi shuk runata kacharinamari kanki. Kachari, Barrabasta. Ari. Kaytaka pushaychi. Ari, Barrabasta. Chakataychi! Chakataychi! Kan, kan, makaychi. Imata shuyanki Pilato? Paymi Jesús. Ima nishpa llakichinki? Sakichi, kachashkamari. Mana imata rurashkaka. Hatarichichik. Tukuykunami sinchita kaparirkakuna Jesusta chakatachun nishpa. Nikpika Pilatoka Jesusta wañuchichiklla nishpa kurka. Barrabastaka kacharirka, chayka wañuchishkamanta wishkashka llukshirka. Jesustaka chakatachun kurka. Achuychi, kuyurichi, achuychi. Washaman, achuychi. Washaman, washaman, achuychi. Washaman, achuychi. Kuyurichi. Kan chawpimanta llukshi. Kuyuri ninika. Hatari, hatari. Kan, imashti kanki? Cirenamanta Simón. Kayman shamuy. Waskata pitichi. Chay kaspita apari. Anchuri. Washaman. Washaman! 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 Kanmanta wakakunchikka, kayta ubyay, ubyay Apunchik. Ubyay Apunchik. Jerusalén warmikuna, ama wakaychikchu. Kikinllamantataj wawakunamantapish wakaychik. Llullu yurata kashna rurashpaka, chakishka yurawankarin imachari. Dios rikuchun. Apunchik, kanmanta mañashunmi. Kuyuri! Kaypi puri! Utka kuyuri! Utka! Utka! Katichi! Utka kuchi! Kanri! Utka! Ashtawan utka! Kuyurichi! Kan ñawpaman haku! Ñawpaman! Shayachichik! Chakatanata! Waskata anchuchichik! Yaya, kishpichiwaylla. Imata rurashkata mana yachankunachu. Kayshukkunataka kishpichirkaka, kunanka payllata kishpirichun. Kan hawamanta kashpaka. Chaymanta urikuy. Kanpak shuk sumakta ruray. Jesusta chacatarcacunami ishqui shuhuacunapaj chaupipi. Yayamanta ñawpa killkachishka pajtachun 100 huatacunata rimashka. Kay churanaka mana yanka runakunapaqchu. Ñuqapaqmi. Mana, mana, sakilla, ama rikichikchu shuyay, wayruwan rikusunchik. Chashnama ganashka. Wayru, wayru. Ishki. Shitashun, Ishki. Alli wasamari kashkanki, ña kanpajta, imatataq ruragrinki? Shuj killkashkata paypaj hawapi churarkakuna, kaymi judiokunapaj hatun pushak nishpa. Kishpichiriari judiokunapaj hatun pushak kashpaka. Ari, kan kachashka kashpaka, kanllatak kishpiri ñukanchiktapish. Diosta manachu manchanki? Kanpa llakimanta kaypi kankika. Payka ima llakita mana rurarkaka. Ñukata yuyarinki kan pushay kallarishpaka. Willanimi. Kunantaqmi ñukawan kanki hawa pachapi. Chawpi punllamanta kimsa pacha chishikamami tukuy kay pacha tutayarka. Yayapa wasipi linsupis chawpipi llikirirka. Yaya. Kanpak makipimi minkani ñuka samayta. Awkakunata pushak chay tukuyta rikushpa kushikushpa nirka. Ari, kay runaka allita rurakmi karka. Arimateamanta Josemi alli kuyak runa karka, hatunkunawan chagrurishka, Chai punlla llaquicunawan mana cushicushpa, paymi Jesuspaj aychata mañarca Poncio Pilatoman manaraj samarina punlla chayamujpi pambankapaj. Quishpichichij, Jesuspaj aichatamari caticunchij. Alli shamushka, shinapish hakuchik, samarina chayamunka. Kallari punllapi tigramurkakuna sumak ashnakun yakuta rurashkawan. Uktumanta rumita anchuchishkata hapirkakuna, Jesús illashkatapish. Ima nishpata wañushkakunapaj chawpipi kawsaktaqa mashkankichik, kawsarishkamari. Manachu yuyarinkichik Galileapi kashpara imata nishkataka, Diospaj churika huchayuqkunapaj makipi wañuchishka kimsa punlla kipa kawsarinata. Uyaychik, rumi kuyurishkaka, yaykushunchik, Apunchikpaj aychaka, illashkaka. Imashinatik illanyari? Ay, ishkaykuna rikurirka, angelkunami karka. Achiknikun, nirkakuna. Kawsatachu mashkankichik? Wañushka chawpipi, shinami. Krichikyari, krichikyari. Rikuychik, uktuka chushaqllamari, ñukanchik Jesuspis illanka. Pedro, krinami kanki. Jesús ishki yachakukunaman rikurirka. Paykunaka kushikuywan tigramurka. Jesuska kawsarishkamari, Simonmanmi rikurishka. Mana riksishkanchikka chay ñanpika. Tantata chawpikpi riksirkanchikka. Emauspi, imapaqshi chaymanka rirka. Sumak kawsay kachun. Ama manchaychik. Ima nishpataq mana crinkichik? Ñuka makita, chakita rikuychik. Ñukallatakmari kani. Hapishpa rikuychik. Samayka aychata mana charinchu. Kankuna ñukata rikuk shina, ñuka imalla tukushkaka ñami willashka karka. Kunawan ñuka kakpi, tukuy ñawpa ñukamanta Moisés nishka shimikuna paktanami karka. Killkachishkami Mesías wañunapish, kimsa punlla kipa kawsarinapish. Paypak shutipimi willana kanchik alli kishpirina willayta tukuykunaman Jerusalenpi kallarishpa. Kaykunatami rikushkankichik. Kachashami kankunaman ñuka yaya kusha nishkata, kaypi shuyankichik. Hawamanta yayapak samay shamunkakama. Yaya alli nishpa wakichichun. Ñukamanmi kay pachapi hawa pachapi ushanata kushka. Shinashpaka tukuy llaktakunapi yachachikrichik. Yayapak, churipak, sumak samaypak shutipi bautizagrichik. Imashinami ñuka yachachirkani, kankunapish paktachichik. Yuyarichik, kankunawanmi wiñay pacha tukurikama kasha. Chashna kachun. Apunchikpak aychata churashka utkuka chushajllamari. Kimsa punlla kipa wañushkakunapak chawpimanta kawsarirkami. Kawsakmi. Kanpak kawsaypi kawsasha nikunmi. Apunchik Jesusmi nirka. Ñukami kawsachik kawsaytapish kuk kani. Ñukapi mayjanpish crishpaka wañushka kashpapish kawsarinkami. Ñami 2000 wata yallishka Jesús wañushkakunapak chawpimanta kawsarishkaka. Kunanpish kawsakunrakmi ashkakunapak chawpipi. Kay pachapi hatun nishka yachakkunapish shamushka y chinkarishkallakunami. Pushakkuna, yachakkuna, killkachikkuna shamushka chinkarishkallakunami. Jesuska kawsakunmari kunanpish tukuykunamanta yalli pay shinaka mana tiyanchu. Wacharipipish mana hawalami kashka, Mariamanta wacharishka ninmi. Paypak kawsayka sumakmi karka. Paypak kawsayka mana yanka runakunapak kawsay shinachu karka. Hucha illak alli kawsaytami charirka. Pi mana rurashka sumak ruranakunatami rurashka. Tukuy payta chaskikkunamanka kusha ninmi. Kuyayta, kishpirinata, mushuk kawsaytapish. Paypak willi maymanmi chayan, mushuk kawsaymi rikurishka, mushuk shuyana, kawsanapak mushuk yuyaykunapish. Pay wañushkapish mana kunkaypakchu. Ñami 2000 watakuna tukun, kay pachaman Jesusta yaya kachashkaka, chaylla churita kachashka, ñukunchik huchakunamanta chakatarichun. Paypak kawsarishkapish mana hawalami karka. Wañushka kimsa punlla kipapish tukuykuna mancharinami tukurka. Jesús wañushkakunapak chawpimanta kawsarirka. Paypak wachari, paypak kawsay, paypak wañuy, paypak kawsarimuypish rikuchinmi yayapak churi kashkata. Tukuy kay pacha kishpichik kashkata. Chay yayapak churillatakmi kunan punllapish kawsakun. Paica cambaj causaipi causasha nicun. Cambaj juchacunata anchuchingapaj alli causaita charingui, paipaj rimashcata uyai. Ñucapajman shamuichij tucui shaicushcacuna aparishcacuna, ñucami cancunata samachisha. Ñucami huiñai causaipaj ñan cani. Ñuca lamantami Yayapajmanpish chayai ushanguichij. Quillcachishcapica ninmi, tucuicuna juchallishcamanta Yayaca paipaj cuchumanta anchuchishcami, cashnapish ninmi. Juchamanta japinaca huañuimi, Yayapaj alli cushcaca huiñai causaimi. Apunchij Jesús huañushpami cambaj juchacunamanta llaquita aparca. Paica cunan shuyacunmi cambaj causaiman yaicungapaj. Riqui, ñucami pungupi shayacuni. Maijanpish ñuca cayashcata uyajpica, paipajman yaicushami. Paipaj cuyaita, quishpirinata, huiñai causaita chasquingapaj, Yaya Diospaj Churi cambaj juchacunamanta huañushcata crina cangui. Cai shina crishpaca cambaj causaiman cayai tucungui. Can shungumanta munashpaca Apunchijman mañai tucungui. Pai cambaj causaiman yaicuchun, cashnami can mañachun munanchij. Apunchij Jesucristo canta ministini, Dios solo pagui can ñuca juchacunamanta chacatashca huañushcangui. Ñuca causaipi chasquisha nini, can ñuca quishpichij Yaya cachun. Ricupai, nishcata ñucata rurahuai, chashna cachun. Cai mañashca cambaj shungu munashca cajpica, cai shina mañai. Chaimanta, cambaj shungu ucullapi. Ñucarajmi mañagrini asha asha. Apunchij Jesucristo canta ministini. Dios solo pagui can ñuca juchacunamanta chacatarishcangui. Ñuca causaipi chasquisha nini, can ñuca quishpichij Yaya cachun. Ñuca causaita can ricupai. Can nishcata ñucata rurahuai. Chashna cachun. Cunan cai shina mañashcangui, can crishcamanta. Apunchij Jesusta cayashcangui, cambaj causaipi yaicuchishcangui. Cunanca yuyaipi cai, pai cambaj shungupi yaicushcata. Paimi nishca, can shungumanta mañajpica ñucaca uyashallami. Cambaj juchata quishpichishcata crishpa, chai yuyai cangui. Diospaj huahua cashcatapish yuyai, huiñai causai charishcatapish yuyai. Can chai alli causaita ricusha nishpaca, mañashpa rizai, crijcunahuan tandanacui, cunanca mai sumaj huillashcata uyai. Manataj saquishachu, manataj cungarishachu. Cancunahuanmi huiñaicama casha, cai pacha tucuringacama.